Agoo, nyɛmɛi Ga Naa mɛi. Adesɛ, ni sane ji akɛ, kɛ eba jɛmɛ ni eba kɛ, nuumo kɛ eba tsu amɛ kusum, ewa amɛ dɛŋ kɔna amɛ. Ni sane ji, ni sane akpa. Yoo. Sane ni, Kɛ mɔ ni kpata kɛ tamɔ bɔ ni ewie onu. Shi akɛ daa tsɔ Nyɔŋmɔ sha enu, ekɛ tsɔ Nyɔŋmɔ. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Agoo, niimɛi kɛ naamɛi. Ewa Nyɔŋmɔ mɔ kɛkɛ baajɔ daa nɛɛ kɔna o. Efee akɛ nyɛ daa sha. Efee akɛ Nii Kwasa Kane biɛ fɛɛ. Ena akɛ ŋmɛnɛ abɛtsɛ, makɛɛ nyɔŋ ni kane biɛ shi. Efee ni tsɛ, ebɛtsɛ, ama na, ama na. Nii Kwasa kɛ yɛ kase bi. Tɔ kome ni kɛ fua mana. Ata da fɛɛ ko. Ata wa wa jamɔ, sisa jamɔ, ni yɔɔ jɛ nɛ fɛɛ fɛɛ ni ma nɔ ana. Efee akɛ afi lɛ, je wɔ ina. Efee akɛ nyɛnyiɛ maŋ. Koni kɛ oya fɛɛ, esa ni kɛ oya, oya nyɛmi ko, esa ni ofɔ lɛ. Ni aba nɛɛ, ni esa ni kikɛ nyɛmimɛi wuji, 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 ni aba. Ni amɛyiwala ee. Ona afee musu ko shi akpa shwee. Afi adeba ni wɔja. Ni eko bɛ feemɔ. Afi oo afi. Afi adeba ni wɔja. Wɔye gbo ni wɔye gbo naa. Ba ni aba ni na wɔye. Ona afee musu ko shi akpa shwee. Ni mɔ ni aba nɛɛ mɛi pii ewo amɛlɔle nyɔmɔ kɛba. Ni aba nɛɛ be ni bashɛ wɔsɛɛ afi lɛ, amɛ fɛɛ amɛna nakai shika ni amɛkɛba. Ona afee musu ko shi akɛ mɔ ko sulɔ, ona akɛ kuro, ni ebaakɛɛ afi nɛɛ ni wɔjɔɔ, shi ko ebaafite afi lɛ. Nakai mɔ etsɔ kolo ni eyakpa, wɔtswa lɛ tu. Ni nyɛmimɛi afɔ ba afɔ abi. Wɔsɛɛ afi be ni abaaba ni wɔye fa fe nɛkɛ. Wɔyɛ obɔ ni wɔbɔ obɔ. Ba ni aba ni na wɔye. Tswa ni omanye afee wɔnɔ. Wo mi obɔ ni ma nɔ. Do awo Saliki mu eko. Yawo Saliki obɔ ni enu. Yawo amɛ obɔ. Wɔŋgo ani eshɛ ni be jɛ da kɛ. Nuumo kɛɛ, emli wa. Emli wa. Nii Oni, Nii Oyo, Nii Kwasa Solo, oversize, insurance e cover. Wɔsɛɛ biɛ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ nɛɛ, wala ee. Ni afee musu kɔsɛ akpa shwɛ. Wɔye gbɛ ni wɔye gbɛ naa. Wɔnyɛ aba ni naa. Nakai mɔ ko yɔɔ gbɔ, wɔgbɛ nɛɛ, ni ba sa ba sa ni yɛ. Nɔ ko aba yɛ, nakai mɔ nɛɛ ji leebi kpakpa. Ni ekomefeemɔ mɔ, okɛ nɔyaa ba. Wɔfɛɛ wɔfee ekome. Ni wɔsɛɛ afi lɛ, wɔya wɔyi efee nɛkɛ. Ni wɔsɛɛ afi lɛ, be ni wɔbaaba biɛ nɛɛ, no mli wɔmɔ tsi fɛɛ biɛ nɛɛ. Nakai ni nuumo. Wɔbaaba biɛ nɛɛ, mli biɛ nɛɛ tee. Inshallah o. Wɔto asafoiatsɛmɛi. Ni wɔbaaba biɛ nɛɛ. Nakai asafoiatsɛmɛi fɛɛ, amɔ jɔɔmɔ ajɔɔ ajɔɔ amɛ ee. Ni musu fo ni kɛ wɔ kuɔ. Nakai mɛi ni wɔtoɔ. Kɛ je naa, ni wɔwo amɛ. Nakai mɔ amɛnɔ ji leebi kpakpa ee. Ni wɔya wɔyi. Ni afi nɛɛ, wɔnu wɔyɔɔ. Wɔba wɔwo. Ejɛ la hiɛ faŋŋ. Yao, yao. Amɛye. Ni afi nɛɛ Hɔmɔwɔ ni wɔyɔɔ efee omanye aha wɔ. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ nyɛ yɛ sha lɛ jɛ kɛ jɛ mɔ ni ba tsa bu yɛ lɛ lɛ jɛ awa. Kɛ mɔ ko tsa bu ni ejɛ awa, ni lɛ jɛ ni tsa bu ni ekɛya awa, mɛni sane efee? Lɛ jɛ sane ya mli lɛ ko ya gbo. Ni wɔ wɔgbo. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ nɛɛ, kɛ wɔsɛɛ afi lɛ, kɛ be ni ebaaba biɛ nɛɛ, nɔ ni etaoɔ efee. Mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ biɛ ena bi. Mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ ŋa ena ŋa. Mɔ fɛɛ mɔ ni taoɔ ena ŋa. Ni wɔsɛɛ afi, wɔbaakã wɔbaaya afi lɛ. Ni haaji kɛ nibii fɛɛ aba wɔteŋ. Obonu, obonu. Yoo. Wɔba biɛ nɛɛ, efɔŋ ko bɛ mli. Wɔniimɛi, wɔnaamɛi, tsɛmɛi fɛɛ ni egbo ni nyɛbahu. Ŋmɛnɛ nyɛ be nɛɛ, Nii Kwansa, be nɛɛ bo nɔ oto, ni oyeɔ afi yɛ okoowa. Bo ni otɔ, bo ni otsu ni ona, ni okɛɛ ŋmɛnɛ wɔye afi nɛɛ wɔha bo. Ŋmɛnɛ be shɛ ee, obii kɛ onana, kɛ sɔɔ kɛ onana, shisha kɛ onana dada. Ŋmɛnɛ wɔkpe ee, wɔkɛɛ naa, odaa ee. Kɛha ofɔlɔi, kɛ osafobii, kɛ mɛi ni fo he fɛɛ ni afɔ bo lɛ. Wɔkɛɛ, nyɛdaa nɛ. Ŋmɛnɛ wɔye afi nɛɛ, koni haomɔ ni yɔɔ akrowa nɛɛ fɛɛ, ni haomɔ fɛɛ afa lɛ aya. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ sumɔɔ ni akrowa nɛɛ ajɔ, okɛ naa shwɛ shi ŋmɛnɛ. Akɛ, wɔsɛɛ afi be nɛɛ, kɛ atao amɛ, akana amɛ dɔŋŋ. Wɔmiibi nyɛ, akɛ mɛi ni hela ŋgba amɛnaa. Ŋmɛnɛ afi nɛɛ wɔyeɔ, kɛ wɔyeɔ wɔta, nakai hela ajie naa kɛya. Wɔmiibi gbɛ gbelemɔ, wɔmiibi nitsumɔ kɛha mɛi ni bɛ nitsumɔ fɛɛ. Koni agbɛnɛ wɔ akrowa nɛɛ agbele, nyɛtsu amɛ kɛjɛ he sɔŋŋ. Koni amɛha akrowa nɛɛ agbele. Oblahii abii, oblayei abii ni yɔɔ akrowa mli, ana nitsumɔ ko ni atsu. Daa nɛ, wɔmiibi akɛ shi afi be nɛɛ, kɛ wɔba, wɔ afi yeli lɛ, eda fe nɛkɛ. Anu ajinasɛɛ yɛ he fɛɛ he. Kɛ abi, kɛ atao lɛ hu wɔyɔɔ biɛ fɛɛ. Ana wɔ. Wɔkɔ afa fe nɛkɛ. Wɔ fɛɛ. Mɔ fɛɛ ni yɔɔ gɔŋ nɛɛ, nyɛtea shi. Mɛi ni kɛ wɔ miipele wɔnii ayɛ, nyɛtsɛ nyɛtea shi. Nyɛnɔ anyɛnɔ. Nyɛdaa nɛ. Tswa ni omanye aba. Kɛ ladi lɛ, nɔ ni ajɔ gbɛ. Wɔmiibi nyɛ ŋmɛnɛ akɛ shi nyɛfaa wɔ yafa ba, ni wɔye lɛ gbo, ni wɔye gbo lɛ naa. Daa afi lɛ eba ni wɔnina, ni wɔnɔ fɛɛ nɔ afee ojogbaŋŋ kɛha wɔ. Tswa ni omanye afee wɔnɔ. Ayekoo. Na wɔsɛɛ afi wɔle, wɔle akɛ wɔsɛɛ afi lɛ baaya nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni mɔ ni fɛɛ wɔ eta. Na ka mɔ wɛ ko. Mɔ ni fɛɛ ni pata ni kɔ na ka mɔ ko. Shi ŋmɛnɛ miji jaase yɛ Mprɛ Kwansa weku ni yɔɔ ŋmɛnɛ, miji jaase yɛ mli. Ni kuku pɛ ni mawie ji akɛ shi miitao majie, magbele Hɔmɔwɔ nɛɛ hiɛ fioo matsɔɔ. Nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ, wɔyeɔ lɛ daa, aloo ayeɔ lɛ daa afi Hɔɔ. Kɛji Lante Djan We ye eafi Hɔmɔwɔ, wɔbayeɔ nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ yɛ Agyinase maŋ nɛɛ mli dani Ga hu yayeɔ enɔ Hɔɔ ni tsa sɛɛ. Ni kuku kɛ kakadaŋŋ fɛɛ ji nɛkɛ weku nɛɛ, nuumo ko ni atsɛɔ lɛ Mprɛ Kwansa, lɛ ji mɔ ni eto nɛkɛ weku nɛɛ shishi. Ni nuumo lɛ, kɛjɛ atsɛ Kwansa pɛ, belɛ esa ni ona akɛ Kwansa lɛ, belɛ Fante weku ni. Nuumo lɛ, ejɛ Anumabo yɛ Central Region. Ni eŋmɛ eyiŋ kpɔ akɛ shi eba ni ebadamɔ Ga weku. No lɛɛlɛŋ nuumo lɛ ni eba, ekɛ esɛɛ etsɔɔɔ Fante gbɛ dɔŋŋ fe belɛ ebahi Ga. Ni edamɔ Sakumɔ Tsoŋshi weku lɛ. Ŋmɛnɛ kɛ oba weku lɛ mli, wɔyɛ gbɛi ko tamɔ Blite, Obiele, wɔyɛ gbɛi ko tamɔ Kɔme, kɛ Ogbaame, kɛ krokomɛi ni fata he ni ji Sakumɔ Tsoŋshi gbɛi. Nuumo lɛ ni eba, ebɛ ebagba, aloo ebɛ eba, ekɛ yoo bahi shi yɛ Ga, ni ekɛ lɛ fɔ, ni ekɛ lɛ fɔ sɛɛ, Nyɔŋmɔ fee lɛ duromɔ, ebii lɛ, efɔ ebii hii etɛ. Bii hii etɛ ni efɔ, efɔ Nii Kwansa, efɔ Nii Ashɔŋ, ni efɔ Kofi Kwansa. Ni nuumo lɛ akɛni eŋmɛ eyiŋ kpɔ akɛ eba ni ebahi Ga hewɔ, ekɛ ehiɛ etsɔɔɔ Central Region he ni ejɛ kɛba dɔŋŋ. Shi moŋ lɛ, kɛji wɔkpɛ shikpɔŋ nɔ he ni wɔdamɔ nɛɛ, Agyinase Paakro lɛ, eyɛ Eastern Region ni ji Akuapem biɛ shikpɔŋ nɔ. Ebi ni ji Kwansa, Nii Kwansa, eba ni ebahi nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ, ni eto lɛ diɛŋtsɛ emaŋ. Kɛji okwɛ shia nɛɛ ni yɔɔ wɔsɛɛ, ema shia during the mid 18th centuries. Ji ni ema nɛkɛ shia nɛɛ, ni ebɛ bahi biɛ, biɛ nɛɛ ji he ni ehi kɛta egbele be. Ni Hɔmɔwɔ nɛɛ lɛ ji mɔ ni eto shishi, ni ji Nii Kwansa klɛŋklɛŋ, lɛ ji mɔ ni eto shishi. Ni eye Hɔmɔwɔ e lifetime kɛta egbele sɛɛ. Egbele sɛɛ hu lɛ, wɔ celebrate Hɔmɔwɔ nɛɛ aahu kɛbata ŋmɛnɛ, ni ŋmɛnɛ hu wɔyaa ni wɔmiikai wɔŋ celebrate lolo. Ni wɔ kɛji wɔkɛbaaba media nɔ, wɔmiisumɔ ni mɛi ni yɔɔ hiɛ kɛ mɛi ni yɔɔ sɛɛ fɛɛ ana ale akɛ shi weku ko nɛkɛ yɛ, ni wɔyeɔ wɔ afi, daa afi Hɔɔ, dani Ga hu yeɔ e Hɔmɔwɔ yɛ Ga. Ni wɔfeɔ mli akɛ interview fioo ni wɔyɔɔ ni wɔbaa render kɛha media. Ŋmɛnɛ hu nɔ ni pɛ ni mikpaa tsa nɔ ji, Nii Kwansa lɛ diɛŋtsɛ ekɔsɔ mli bi ni ji enana Kansua, David Nii Amui Solomon, lɛ ji mɔ ni ato lɛ weku yitso kɛ maŋtsɛ yɛ weku lɛ fɛɛ nɔ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ shi ni wɔta, ni eji Nii Kwansa ni ji enyɔ. Lɛ ji mɔ ni eku ehi shi ni etsɛ mɛi kɛjɛ hiɛ kɛ sɛɛ shɔŋŋ, ni wɔba wɔbakpe, wɔŋ celebrate nɛkɛ Hɔmɔwɔ nɛɛ. Wɔŋtsɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ. Wɔŋtsɛ mɛi fɛɛ ni ekpe kɛ mɛi ni yɔɔ sɛɛ, ni amɛbafata wɔhe kɛjɛ wɔsɛɛ afi, ni wɔye nɛkɛ afi nɛɛ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ shi kɛji wɔje bu lɛ, wɔje nu. Ni kɛji wɔnu lɛ, wɔkɔnɔ ajɔ wɔ. Wɔsɔlemɔ ji akɛ shi kpaa ni wɔgbala fɛɛ, ebɛ bashwie wɔhiɛ, ni akrowa nɛɛ agbele, ni akrowa nɛɛ, anu akrowa nɛɛ he yɛ hei pii, aloo yɛ he fɛɛ he. Mɛi ni kɛ akrowa agbele, mɛi ni kɛ bɔ ni akrowa yɔɔ nakai nɔŋŋ ji bɔ ni ebaama shi kɛbata, kɛyata je naagbee lɛ. Amɛnaabu lɛ, wɔkɛmiishɛ shikpɔŋ kwraa. Mɛi ni kɛ weku aya nɔ, wɔsɔlemɔ ji akɛ shi Nyɔŋmɔ ana amɛ hu amɛya amɛhiɛ. Mɛi ni kɛ akrowa nɛɛ agbele lɛ, wɔsɔlemɔ ji akɛ nakai gbɔmɛi hu amɛshwere, ajɛ hiɛ kɛ sɛɛ shɔŋŋ, ni ababote akrowa nɛɛ mli. Ni mɔ fɛɛ mɔ ni ekɛ shika aloo ejwɛtɛi bɛ bafee nɔ ko yɛ weku nɛɛ mli lɛ, wɔgbɛkpamɔ ji akɛ shi Nyɔŋmɔ ana nu kpakpa kɛshwie nɔ, bɔ ni afee ni shweremɔ aba kɛha lɛ. Tswa ni omanye aba. Yao.